Goodemorjen aula. Ekj frei mie vondoag wada hia to sennen en june Med. Un mien Velangen es emma, wan ekj hia met junt toop sie, daut wie woaren kjennen waut lieren, waut Gott sien Wuat ons lieren deit. Un en dise Tiet hab wie väl Heljedach jehaut, ooda haben väl Famieljes Toopkomnissen jehaut un veschiedne Dinja ons aun nenjedocht, waut es Wienachten un waut haft daut jebrocht, daut Jesus opp Ieed jekomen es, un von dee Dinja väl met jedonen. Un dan äwa däm hab wie nich mea 2019, daut es nu 2020. Un ekj weet nich, woo junt daut aula jeit, oba eena sett dan noch mol un denkjt äwa, na jo, daut Joa es verbie un waut hab ekj jedonen? Waut es passieet en mien Läwen daut latste Joa? Sie ekj jewossen, ooda sie ekj en Dinja henjen jebläwen, ooda es doa waut en mien Läwen passieet, waut doa wudd fein sennen, wan ekj mol fresch mie doa gaunz wudd nenloten, ooda waut es really passieet? Wan wie denkjen dan aun, woo een Menschenläwen aunfangt un dan bläd see rajcht opp un dan äwa däm, dan sent de Joaren aul, aulsoo ieescht mol joarich jewast, ieescht mol Wienachten jewast un de Dinja, dee changen. Un dan kjenn wie trigjkjikjen, waut es passieet. Ekj sie noch nich soo sea oolt, ekj kaun sea wiet trigjkjikjen, oba ekj kaun doch aul een poa Joa. Un waut es passieet? Haft Gott kunt daut beschekjen, waut hee wull met mie? Es daut passieet met mie, waut Gott sien Plon wia? Ooda hab ekj mie selfst mien eejnet Fleesch jewält, ooda vesocht mie selfst toom Jefaulen to läwen un derch daut veleicht fa mie selfst väl Schoden aunjerecht, hanjesat, waut doa komen woat? Wie hauden eene sea feine, kloare plautdietsche Bootschoft, wua ons daut somewhat erkjläat woat von wäa, waut es Jesus, ooda wäa es hee fa ons? Aus Jesus jebuaren wort, es hee eena, fa däm wie ons oppmoaken doonen. Un soo, wan wie nodenkjen doonen, waut es 2019 jeworden? Kjenn wie met Freiden trigjkjikjen, 2019 sie ekj jesäajent worden. Gott es mie nu aunjekomen. Hee es een Poat en mien Läwen jewast derch dit Joa. Ooda mott ekj trigjkjikjen un sajen, doa sent sea schwoare Doag jewast un sea väl stressvolle Tieden jewast. Oba ekj kaun aun dee uk wada seenen, woo Gott mie doa derchjeleit haft. Daut es emma wada eene Freid, wan wie trigjkjikjen kjennen un sajen, yes, doa sent Tieden nich soo goot jewast, oba ekj weet, daut Gott es en dit uk jewast. Ekj kaun seenen, daut Gott haft mie vesocht waut to lieren. Un ekj kaun seenen, daut waut doa passieet es, ooda daut, wua ekj sie derchjegonen, haft mie jeholpen, Gott noda kjanen to lieren. Mie jankat vondoag, wada aun een Maun sien Läwen de Lenj to kjikjen un wellen ons daut betrachten. Un wuavon ekj opp daut kjeem, es derch daut wie deeden aus Famielje een Family Devotions, deed wie derch Judges läsen, Rechta. Wie lausen doa derch. Un välmols dan hab wie een Buak soo derchjeläst un jo, nu hab wie daut näakjste aunjefongen, haben nich väl von behoolen. Ooda, yes, wie haben waut behoolen, oba dise Rund wia mie daut somehow aundasch aus daut foaken es, wan wie een Buak soo derchgonen. Un aus ekj daut soo de Lenj betrachten deed, un mearere Rechta, waut doa oppkjeemen un äare Oabeit deeden, om daut Volkj fa goot un halpen daut Volkj wada opp de Gleis to komen. Ekj well mol een bät de Nomes oppnanen von de Rechta, waut wie doa finjen doonen. Ekj saul veleicht de ieeschte Varsch läsen ut Rechta 13, Varsch 1, sajcht et: De Israeliten deeden wada, waut dän Harn schlajcht jefoll, un de Har jeef an 40 Joa en de Filista äare Jewault. Dit es de Aunfank, wuavon ekj well wieda gonen, oba ver dit, dan sajcht et en tweede Chapter, daut doa veschiedne Rechta kjeemen. Daut Volkj rechten. Un wan de Rechta doa wieren un daut Volkj lieeden un to Schekj halpen deeden, dan kjeemen see wada noda no Gott un dan jeroden see doa wada wajch. Un dan kjeem doa dis Otniel un halpt an loos. Un dan wia Ehud. Shamgar, Deborah, Gideon, Tola, Jair un Jephthah. Acht Stekj. Un dus, un wan ekj de Nomes hia soo dit haustich läs, dan hieet sikj daut veleicht goanich no eene lange Tiet. Oba wan wie dee soo läsen, dan sajcht et, un daut Launt haud 80 Joa Fräd, un daut Launt haud 40 Joa Fräd, no een soon Rechta Tiet. Soo, doa sent Schoof Joaren vegonen, wua dise Rechta wieren un daut Volkj aunleiden deeden un vesieekjen daut emma doahan to leiden, daut see Gott ferchten deeden. Oba soo välmols wia daut, daut Volkj foll en Sind, un dan jeroden see unja Sklowarie, musten deenen, wieren unja aundre äare Macht. Un jinkj daut schlajcht un see schräajen no Gott. Un dan schekjt Gott een Rada. Ieescht, daut, jo, wia een Circle. Wan wie dise Rechta betrachten doonen un daut soo äwakjikjen doonen, daut wia emma een Circle. Daut Volkj foll en Sind, see jeroden en Sklowarie nenn, see musten deenen. Aus see ieescht doa bennen wieren, dan schräajen see no Gott un dan kjrieejen see een Rada. Un soo jinkj de Circle. Un nu wia daut wada, see wieren aul 40 Joa unja de Jewault von de Filista jewast. 40 Joa hauden dee an Aunleidungen jejäft, waut fa an eene Schaund wia. Un dan kjemt een Enjel un sajcht: "Doa woat wada een Rada komen. Doa woat eena komen, dee daut Volkj woat raden." Oba daut sajcht dit nich en de public. Dit kjricht eene Fru, dise Norecht, waut noch kjeenmol haft een Kjint jehaut un veleicht aul lang befriet jewast es. Daut sajcht et nich, woo lang. Oba doa kjemt een Enjel un sajcht: "Doa woat een Rada komen." Un soo, aus dise Fru jeit un äa Maun daut vetalen deit, de Maun freit sikj soo sea, oba waut es sien ieeschtet, waut hee deit? Hee jeit un bät Gott: "Gott, wan dit soo es, dan fält mie oba noch een bät mea to weeten, woo saul ekj dan met dit gaunze Dinkj omgonen?" Un Gott erhieed sien Jebäd, un dit Maun wia Manoah. Een aundret Dinkj, waut common wia en dee Tiet, wan doa een Lied wieren, dee nich Kjinja hauden, daut välmols, dan deeden soone Lied divorcen, wiels see wullen doch eene Fru, waut de Kjinja haud. Oba dise Lied, dee wieren sikj om sikj tru un see hilden sikj to sikj, un daut es, wua Gott säajnen deed. Wua Gott sikj bewiesen deed, daut tru un oprechtich sennen, doaderch kaun waut komen. Daut, waut Gott säajnen well. Un soo, un en verse 4 in chapter 13, doa sajcht et, dit es wua de Norecht no ar kjemt, sajcht et: "Pass opp." Dit es eent von de ieeschte Wieed, waut de Enjel säd: "Pass opp." Sajcht et, daut du en dee Tiet nich Wien ooda stoakjet Jedrenkj drinkjen un onreinet äten deist. Soo, du, oba dit weet jie nu veleicht aul, dit wia Simson. De stoakja Maun, waut dee to eene Tiet läwen deed. Een kortet Läsen, waut ekj läsen deed, daut sajcht et, daut wia de stoakjsta schwaka Maun, waut jemols jeläft haud. Ooda de schwaksta stoakja Maun, waut jemols jeläft haud. Un wan wie daut soo betrachten doonen, waut en sien Läwen jegonen es, dan seenen wie, daut hee wia een Maun met Fleesch un Bloot, soo aus wie. Varsch 5 sajcht et: "Wiels dän Sän, dän du to Welt brinjen saust, sellen niemols de Hoa aufjeschnäden woaren. De Jung saul von Jeburt aun een Nasara, daut es een Gott jeweida sennen, un hee woat aunfangen, Israel ut de Filista äare Jewault to raden." Soo, hia wieren Bedinjungen bie, woo dis Maun, woo dis Jung sull sennen, waut hee sull doonen un waut nich sull doonen. En Varsch 7, daut es wua de Fru äaren Maun vetalen deit, waut de Enjel ar jesajcht haft. Daut es basically deselwje Wieed, oba doa sent een poa Wieed mea bie. Sajcht et: "Hee säd mie: Horch, du woascht schwanga woaren un een Sän to Welt brinjen. Drinkjt von nu aun kjeen Wien ooda stoakje Jedrenkjen un at nuscht Onreinet, wiels de Jung saul von siene Jeburt aun bat sien Doot een Nazarä sennen, een Gott jeweida. Dis Jung, dee saul een Gott jeweida sennen. Dit es eena, waut kjemt daut Volkj raden. Wie haben jrods Wienachten jehaut un haben väl von Jesus jerät, waut hee jekomen es un aus een Rada fa ons. Oba en dise Tiet, doa wia nich soon Rada aus Jesus wia. Wie haben, jleew ekj, selfst maunchmol aule de Froag, wuarom es soon Maun aus Simson äwahaupt en de Bibel? Waut kjenn wie von am lieren? Ooda waut wudd de Uasoak sennen, daut sien Nomen doa wudd oppkomen, wiels de Dinja, waut hee jedonen haft? Oba ekj jleew, vondoag kjenn wie trigjdenkjen un kjenn ons selfst bekjikjen, soo aus ekj aum Aunfank aul säd, waut hab wie en 2019 beschekjt? Simson, dee kjrieech dise Jeläajenheit lota en sien Läwen, om sikj mol to kjikjen, waut es en mien Läwen passieet. Un soo aus daut beschräwen woat, dan jleew wie, daut hee haft Jnod jefungen aum Enj von sien Läwen. Oba wiels et sajen, daut hee saul een Nazarä sennen, en Numbers 6, doa es de Beschriewunk, waut Gott sajen deed, woo een Nazarä saul sennen, ooda waut siene Ordnungen saul sennen. Un doa sent fief Dinja, waut doa oppjenant sent, woo fa een Nazarä sikj emma saul hoolen. Un ekj woa doa noch eemol äwagonen. Jewess haud de Enjel to de Fru jesajcht, oba hia sajcht et, daut ieeschte es kjeen Wien drinkjen, ooda Resinen äten, ooda Wiendruwenschal, ooda waut emma von Wiendruwenstut kjemt, nuscht saul von daut sennen. Von daut saul hee nuscht äten ooda drinkjen. Nich bie een Dooden sennen, ooda een dooden Kjarpa aunfoten, ooda soo waut aus daut. Doa saul hee sikj von wajchhoolen. Kjeen onreinet Äten. Un wie weeten daut, dee hauden väl Dinja, waut see onrein nanen deeden, wua nich sull von jejäten woaren. Kjeen Wien ooda stoakjet Jedrenkj drinkjen. Un nich siene Hoa aufschnieden. Dise fief Dinja. Daut sent en veschiedne Wieed mea oppjenant, oba daut sent meist deselwje. Un oba daut latste es nich siene Hoa aufschnieden. Un wan wie bekjikjen dan, woo hee met sien Läwen haundlen deed, dan neem hee dise fief Dinja nich sea iernst, waut Gott jesajcht haud, waut de Enjel kjeem sajen, woo hee sull läwen. Hee neem de Dinja nich sea to Hoaten. Hee wia somewhat jlikjjeltich äwa daut. Wie kjennen ons daut uk väastalen, daut dis Jung, aus dee oppwaussen deed un mank siene Frind waut jesäten haud, hee woat emma soo jefeelt haben, ekj sie aundasch. Ekj sie nich soo aus aul miene Frind. Ekj sie bloos aundasch. Un hee kaun sikj maunchmol han sea auleen jefeelt, ooda sikj soo jefeelt, daut kjeena well waut von mie. Ooda aul dise Dinja, dee kjennen doa jewast sennen, waut hee ieescht en jewesset groot jewast es. En Vers 25, chapter 13, doa sajcht et, un dän Harn sien Enjel funk aun, am to bewäajen. En daut Loaga von Dan tweschen Zora un Eshtaol. Soo, Gott sien Jeist funk aun, aun am to schaufen. Aus hee noch dis Jung wia, waut, dan wia hee, jleew ekj, noch oppmoakjsom, hee wia dan noch opprechtich. Un Gott moved am. Soo, du best jebuaren, om daut Volkj ut de Filista äare Henj rut to raden. Un Gott sien Jeist, dee schoof am no. Un dan funk en chapter 14, dit es wua hee aunfunk, Dinja to doonen, waut Gott sien Wuat sajen deed, waut hee nich sull doonen. Wie sent uk aula em Fleesch vondoag hia. Wie sent een Kjarpa met Velangen, met veschiedne Dinja, waut ons aunräajen doonen. Un soo aus Simson uk wia. Oba en chapter 14, Vers 1, doa sajcht et, aus Simson eemol no daut Filista-Darp Timna jinkj, sach hee doa eene Mejal mank de Filista äare Frulied. Un dan kjeem hee no Hus un vetald siene Elren daut un sajcht hee: "Nämt mie dee to miene Fru. Dee well ekj to miene Fru han." Siene Elren, dee säden fuaz: "Na, oba kjikj mol, waut sajcht et en Exodus 34, Varsch 16. Waut steit doa jeschräwen? Dit wia nich een Poat von de Nazara Vow, oba dit wia, waut doa jeschräwen stunt, wua de Israeliten sullen no gonen. Un daut sajcht, nämt uk nich von äare Dajchta ooda june Säns, soo daut jie nich Schwiadajchta haben, dee sikj ver äare Jetta kjneeen un dan aundasch june Säns doatoo kjrieen, daut see sikj ver de Jetta kjneeen. Gott haud jesajcht, doot daut nich. Wie weeten, de Filista, dee hauden een Gott, dän nanden see Dagon. Un Gott haud jesajcht, doot nich met soont aus daut junt aufjäwen. Blieft apoat. De Elren vesieekjen dis Simson to sajen, dit es nich soo aus Gott ons dit jelieet haft. Daut es nich soo, waut Gott jesajcht haft. Waut es Simson siene Auntwuat, sajcht hee: Nämt mie dise, wiels mie lat dee schmock. Simson kjikjt bloos, waut am schmock leet. Wie wudden kjennen sajen, na, woo woa wie soo driest aunfangen, aun Simson siene Schwakheiten to denkjen? Well, wie aula sent em Fleesch un haben Schwakheiten, un waut wie wellen seenen, aus wie kjennen lieren, von dise Dinja wajch to bliewen, wiels Simson brocht doa sea väl Trubbel. Hee säd to de Elren, hee horcht nich, waut de Elren säden, un hee säd bloos: Nämt mie dise, ekj well dee, mie lat dee schmock. Un enne Städ daut hee horchen deed, waut Gott sien Wuat säd, un de Elren, dee deeden, waut see kunnen. De Elren wisten, daut daut steit jeschräwen, daut nich saul. Wie seenen uk en Varsch 4, daut de Voda un Mutta haben nich jewist, daut dit von Gott aunjeleit wia, daut hee daut sull. Un hia es something, waut ekj nich gaunz krakjt vestonen kaun, wiels de Elren hilden aun daut, waut Gott sien Wuat säd, un daut sajcht ons hia, daut de Elren wisten nich, wuatoo daut wia, ooda daut daut von Gott aunjeleit wia. Oba doano, daut, waut Gott sien Wuat jesajcht haud, waut aus Nazara aunbelangt, wudd hee doano aulahaunt kunnen hoolen, wan hee uk dise Fru jenomen haud. Varsch 5. Dan muak Simson sikj met siene Elren, Voda un Mutta, toop opp dän Wajch no Timna, un aus hee bot de Wiengoades von Timna kjeem. Dit es, wua hee daut näakjste Dinkj äwaträden deed. Hee jinkj en de Filista äare Wiengoades nenn, un wuarom onen siene Elren? Hee bleef auleen met dit, waut hee doa han jinkj. De Vow wia, daut hee nich wudd gonen Wiendruwen äten, ooda daut hee sikj wudd von aul de Wiendruwen Frucht wajchhoolen. Un aus hee ieescht bot doa wia, dan jeit hee en de Goades nenn. Soo hee wia nich sea schoap opp daut, waut de Vow wia, daut hee nich wudd sikj irjentwua met Wiendruwen aufjäwen. Hee buach auf, hee jinkj fa sikj auleen en dän Goaden nenn. Wie weeten, doa kjeem een Leiw am entjäajen. Hee muak dän doot. Gott jeef am de Krauft, even wan hee uk nich sea obachten deed, waut sien Vespräakjen bedieden deed. Oba doa fungen soone Dinja aun en sien Läwen, wua hee aunfunk hinjalestich to sennen. Hee bruak, en jewesse Senn, bruak hee daut Vespräakjen, daut hee nuscht sull met Wiendruwen to doonen haben. Achte Varsch en Chapter 14. Sajcht hee, un no eene jewesse Tiet kjeem hee wada, om sikj dee to frieen. Soo, see wieren gonen daut beräden un dan Hus to gonen un lota jinjen see wada om de Kjast ätsthoolen. Un dan jeit hee wada. Aus hee wada bot de Wiengoaden kjeem, dan jeit hee wada en dän Goaden nenn. Oba dan sajcht et aul, daut hee jeit no dän doodjen Kjarpa doa kjikjen. Hee jeit no daut, waut jesajcht wia, wua hee nuscht sull met to doonen haben. Un dan daut aundre Dinkj, doa sach hee Bieen en daut doodje Jereff. Soo, hee kjemt gaunz dicht bie dit doodjet Jeref. Un wiels daut soo een doodjet Jeref es un doa Äten bennen es, es daut soo, wua hee nuscht saul met to doonen haben, wiels daut wia onrein derch de doodje Kjarpa. Hee neem un hee eet. Soo, hee jinkj daut dredde Nazara Vespräakjen äwaträden. Hee jinkj noch wieda met daut un säd siene Elren daut nich un brocht soogoa de Elren von daut, waut doa onrein wia, wua hee nuscht sull met to doonen haben. Oba hee bleef stell, hee bleef fa sikj auleen met dit. 14 Vers 10 sajcht et: Simson sien Voda jinkj no Timna, om dän Bunt met de Ehe auftoschluten. Un Simson deed doa een Faust aunstalen. Hia es daut näakjste Dinkj. Un daut sajcht et, soo aus de junge Mana daut to dee Tiet fläajden. Nich no däm Wajch, waut met sien Vespräakjen wudd toopaussen. Nich no dän Wajch, no waut Gott jesajcht haud, waut sien Vespräakjen sull sennen, bat hee stoawen deed. Un hee bruak dit vieede, daut hee doa met stoakje Dinja kloaren deed. Met Wien or something. Vers 17. Hia es dit aundre Dinkj, wua et am aunfunk schwoa to moaken. Aus hee jeef doa een Rotsel opp, un aus daut Rotsel see nich roden kunn, un enne Städ daut hee daut fa sikj behilt un wacht, bat de Doag äwa wieren, dan säd hee siene Fru daut. Un daut brocht am väl Trubbel, waut no am opptoo dieden deeden, wua hee selfst unja lieden must, wan hee wia stell jewast, wua hee nich haud selfst doa unja durft lieden. Un wiels dit aules soo doa rom kjeem, dan funk hee aun, de Filista doot to saten. Wie weeten daut met de 300 Faust Fia aunstäakjen, dee de Flakja vebrennen. Doa kjeemen de Juden un bungen am un jeewen am en de Filista äare Henj. Hee schluach de 1000 Mana doot. Aus hee daut haud, dan läs wie von am, daut hee haft Gott aunjebät. Oba doa kjenn wie nich väl läsen un seenen, daut hee en Jemeenschoft met Gott läwen deed. De Vespräakjungen aus een Nazara to sennen, dee wieren doa. Dee haud Gott am jejäft. Daut hee eena wia, dee daut Volkj raden wudd, oba hee haud Bedinjungen, woo hee en sien Läwen sull sennen. Wan wie aun de Bedinjungen denkjen, waut wie vondoag haben, en Gott sien Wuat to läwen, en de Jemeenschoft met Gott to läwen, daut es uk soont, waut wie leicht kjennen vesiemen, waut ons en veschiedne Veläajenheit brinjen deit, ooda en väl Trubbel brinjen deit. Simson, wie kjennen nich läsen, daut hee väl Jemeenschoft met Gott haud, bat hia, wua hee en groote Noot wia. Hee sach dän Sieg, waut Gott jejäft haud, oba hee sach uk, wua hee en groote Noot wia, wua am sea darschten deed. Un daut es, wua hee Gott aunroopen deed un Gott deed auntwuaden. Gott beauntwuat daut. Simson wia jlikjjeltich jeworden, wiels hee sach, hee haud aul een Schoof Dinja nich jehoolen, waut doa väajesajcht wieren, un hee haud noch emma de Krauft, soo hee wia daut Poat eendoont jeworden. Aus dit äwa wia, hee sach, woo Gott am haud Wota jejäft, woo hee am haud de Filista en de Henj jejäft, woo hee kunn soo jesäajent sennen. Daut näakjste, waut wie von am läsen, dan jeit hee wada no sien Darp un jeft sikj met eene amoralische Fru auf, waut Gott jesajcht haud, waut nich sull passieren. Hee foot de Stautspuat aun un druach dee doa wajch. Gott wia dan noch emma met am un wull am brucken aus een Rada. Varsch 4, daut es, wua hee sikj wada met eene filistische Fru aufjäwen deed, waut nich soo wia aus Gott en sien Wuat lieren deed. Un dan funk hee aun, aus dit es, dan funk hee aun to spossen äwa siene groote Krauft. Hee sajcht nich eemol, daut wäajens ekj een Gott jeweida sie, daut es wuarom ekj de Krauft hab. De Fru, dee helt aun, am to froagen: "Wua hast du diene Krauft? Waut es daut, daut du soo väl Krauft hast?" Ieescht emol sajcht hee: "Oh, binj mie bloos mol met säwen niee Benja aun, dan woa ekj nuscht kjennen doonen." Hee rät dit väa. Hee sajcht nich: "Ekj hool Gott sien Jeboot. Ekj hool daut Vespräakjen, waut Gott velangt von mie, daut es wua miene Krauft es." Hee sajcht daut nich. Hee sajcht nich daut. Hee sajcht: "Oh, säwen Benja, dan woat daut aul, dan woa jie mie han jebungen." Un dan weet wie daut, daut schauft nich. Un de Fru kjemt fresch. Un dan sajcht hee: "Oh, jo, jie haben mie, daut binjt mie bloos met niee Strenj, dan woat daut sennen." Hee sajcht wada nich, daut ekj sie een Gott jeweida, ekj läw no Gott sien Well, no daut es wua de Krauft es. Hee sajcht bloos: "Oh, dise Strenj, dan woat daut veleicht." Un wie weeten, daut hee daut dredde Mol soo steit. Hee sajcht: "Oh, flajcht miene Hoa bloos mol met diene Wäwamaschien toop un dan woa ekj schwak sennen." Hee kjemt noda no daut latste Jeboot bräakjen, waut daut Vespräakjen wia fa am to hoolen fa sien gaunzet Läwen. Hee sajcht: "Flajcht miene Hoa doa nenn un dan woa ekj schwak sennen." Hee sajcht wada nich, daut ekj hool daut Vespräakjen, waut Gott von mie well, un daut es wua de Krauft en es. Un ekj jleew, aus ekj dit soo äwadenkjen deed, ekj jleew, dit es maunchmol uk, wua wie kort komen, ooda wua ons daut en sikj manglen deit, wiels wie woaren daut soo jewant, soo to läwen, aus wie läwen doonen. Wie beobachten daut nich, daut onse Jemeenschoft met Gott hinjaloten woat, ooda daut wie ful sent en de Jemeenschoft met Gott. Un wie beläwen oba trotzdäm een Sieg no dän aundren, wua de Sind ons aunjriepen well, wua wie Vesieekjungen beläwen, un wie vejäten to sajen, daut Gott, en Gott hab ekj Sieg. Ooda wiels Gott mie aunjenomen haft, daut es wuarom ekj kaun Sieg haben. Daut es eensich Gott, dee mie dän Sieg jäwen deit, soo aus wie wada un wada sagen en Simson sien Läwen. Hee säd: "Binj mie", un Gott kjeem wada trigj. Doa es noch een Dinkj, waut Simson noch jehoolen haft, un Gott hilt sien Vespräakjen to Simson. Dreemol, un hee jinkj emma wada. Dise dreemol, hee jinkj, hee sach daut aul, waut dise Persoon to am, dise Frumensch to am deed. Dee bunk am. Oba hee wia sikj confident, daut en Gott hab ekj Krauft. Ooda hee wia sikj secha, ekj hab Krauft. Un hee jinkj wada doahan. No deselwje Städ, wua de Vesieekjunk wia am unjatokjrieen. Hee jinkj wada no deselwje Städ. Tweemol am aul jebungen un hee jinkj noch daut dredde Mol doahan. Un ekj jleew, daut kaun passieren, daut wie weeten aul some von onse schwake Städen en ons Läwen. Wie weeten veleicht aul, daut wie wudden sellen doa eene Flagg oppstalen, ooda soogoa doa wajch bliewen. Un wie gonen oba wada doahan. Ooda wie doonen daut wada. Simson jinkj uk noch daut vieede Mol doahan. Hee haud aul jeseenen dreemol, oba hee funk sikj aun secha to feelen: "Oh, wan ekj bloos oppsto, dan schauft daut." Ditmol haud hee soogoa jesajcht, daut am wia noch niemols de Hoa aufjeschnäden, daut wia een Vespräakjen, waut Gott von am velangd, un hee haud daut noch emma jehoolen. Un de Fru, dee schneed am de Hoa auf. Un dan sajcht et en Vers 20, en Vers 17, doa verrot hee daut Jeheemnis, wua en siene Krauft es. Ooda daut sajcht nich, daut en dit de Krauft es, oba daut es en dit Hoolen, doa jeft Gott am emma wada de Krauft. Un en Varsch 17 verrot hee daut. Un dan en Varsch 20 sajcht et, doa haft see am dan de Hoa aufjeschnäden un sajcht, dan roopt see am Simson de Filista. Aus hee dan vom Schlop oppwuak, docht hee, ekj well frie rutgonen, soo aus verhäa, un well mie loosrieten. Oba dan sajcht et, oba hee wist nich, daut de Herr am veloten haud. Wie seenen en dis Maun, dee wia eena, dee von Gott vesproaken wia, waut opp de Ieed kjeem, om de Filista, de Israeliten to raden. Hee wia doa un hee haud väl Dinja kunt doonen met de Krauft, waut Gott am jäwen deed. Oba hee wia nich väasechtich met de Vespräakjungen, waut to sien Läwen jehieren deed. Hee wia doa jlikjjeltich aun. Un waut passieed? 21. Varsch. Doa sajcht et, doa jreepen de Filista am un spekjten am de Uagen ut. Un brochten am no Gaza em Jefenkjnis. See bungen am met Kjäden aun un hee must em Jefenkjnis de Mäl dreien. Aus daut latste Vespräakjen es jebroaken wia, dan wia hee unja däm Fient siene Jewault. Vondoag kaun ekj nich hia stonen un sajen, daut wie woaren opp eemol de latste Vespräakjungen jebroaken haben en ons Läwen un dan woat et met ons soo gonen aus daut. Daut es nich, waut ekj sajen well. Oba wie kjennen opp eemol Dinja, waut wie seenen, un Dinja, waut Gott sien Wuat lieren deit, jlikjjeltich nämen, daut wie en veschiedne Trubbels nenjeroden doonen, wäajens wie nich daut jehoolen haben, waut wie wisten, soo aus Simson deed. Hee wist et. De Elren hauden am daut jelieet. Aus Manoah bäden deed, daut de Enjel sull noch eemol komen, dan fruach hee: Herr, wan dit väakjemt, saj mie, woo sell wie met dis Jung omgonen? Manoah wia daut soo wichtich, wan dit een Rada saul sennen, dan well ekj uk aules doatoo doonen, waut ekj kaun, daut dis Jung kaun rajcht läwen. Wie kjennen daut nich aula vestonen, wuarom de Dinja soo doa passieren, oba wie seenen daut en Simson, hee wia nich oppmoakjsom opp daut, waut de Vespräakjunk fa am wia, waut hee sull doonen. Hee wia doa jlikjjeltich met. Un dan veloa hee sien Seenen. Hee kunn nich mea seenen. Hee wia met Kjäden jebungen. Un hee must deenen. Daut kaun sennen, wan wie wudden jlikjjeltich sennen, daut wie wudden opp eemol nich mea seenen kjennen, waut Gott sien Wellen von ons es. Soo aus wie hia en Simson sien Läwen seenen kjennen. Wie wudden en Dinja nenjeroden, wua wie faust wieren, wua wie jebungen sent un veleicht nich loos kjennen. Un veleicht motten em Jefenkjnis deenen, wan veleicht uk nich em Jefenkjnis, wua wie wudden faust sennen, oba veleicht unja Lausten, ooda unja Consequences von onse Entscheidungen, waut wie jemoakt haben. Wie sent hia noch em Fleesch un haben de Jeläajenheit, Gott to lowen un to danken fa daut, waut hee en ons Läwen jedonen haft. Krakjt soo aus Simson de Jeläajenheit haud. Un hee muak een Spos von daut un säd: "Oh, säwen Strenj, ooda een niea Strank, ooda miene Hoa doa aunflajchten." Wie kjennen jlikjjeltich sennen un opp eemol Dinja doonen, wua wie sent von loosjekomen, ooda wua wie weeten, waut Gott sien Wuat ons lieren deit. Un derch daut wie nenjeroden, waut ons kaun een groota Velust sennen, soo aus daut fa Simson wia. Hee jeef nich Gott de Ea fa de Krauft, waut hee haud. Hee neem dee fa sikj. Un wees emma wada, daut hee haud sea väl Krauft. Hee kunn daut. Wie läsen Gott sien Wuat. Un wie lieren von Gott sien Wuat. Un ons Velangen es aula, daut wie daut uk woaren met onse Woakjen bewiesen. Oba soo aus ekj ieescht aul säd, wie sent maunchmol fleeschlich ooda vejäten von daut, waut wie jelieet haben. Gott well nich haben, daut ekj un du aus een Sklow sellen deenen, daut wie de Sind deenen sellen aus een Sklow. Hee haft ons loosjekoft met Jesus sien Bloot. Hee haft ons frie jemoakt, daut wie nich derwen en Sklowenjoch läwen. Hee haud sienen Sän opp de Welt komen loten, toom Menschen frie moaken. Un Simson acht nich opp daut un hee wort selfst aus een Sklow fa daut, waut daut gaunze Volkj wia. Wua daut gaunze Volkj aus Sklow ooda aus unja aundre Liera deenen must. Wie weeten, daut ons Enemy, dee well nich, daut wie kjennen jlekjlich sennen. Hee well ons de Uagen utspekjen, soo aus Simson. Daut wie nich woaren seenen, waut Gott sien Wellen es. De Enemy, dee jeit rom aus dis junga, brellenda Leiw, waut dis Simson doa entjäajen kjeem un vesieekjt ons to verieten. Dan haud Simson noch de Krauft. Hee vereet dän Leiw. Oba wie seenen, daut de Biespel, waut doa wia, daut Simson jinkj opp eene Städ han, wua hee really nich sull sennen, un dis brellenda Leiw kjeem am entjäajen. Hee haud de Krauft, hee vereet dän. Oba hee wia opp eene Städ, wua hee nich sull sennen. Hee horcht nich no de Elren äaren Rot, un daut jeef am väl Trubbel. Un daut es vondoag krakjt soo. Wan wie nich wellen horchen, daut jeft ons Trubbel. Aus hee ieescht daut latste Jeheemnis verrot haud un daut bie am, de Hoa wieren worden aufjeschnäden, dan wia siene Krauft wajch, sien Seenen wia wajch, kjeen Victory wia mea to seenen. Hee wia faust. Hee wia unja dän Fient siene Macht jeroden. Un wie seenen soo väle Menschen vondoag dän Dach, dee sent jewess een jlikjjeltich met äa Läwen un jeroden en Dinja nenn, wua see onmäajlich wudden wellen sennen. Wie vondoag sitten hia un wie freien ons fa daut, daut Jesus sikj haft hanjejäft, daut hee sikj ons jeopenboat haft, daut wie kjennen en siene Jnod läwen. Daut wie kjennen ons doaraun erfreien, waut sien Wuat lieren deit, un ons doaraun practicen, un ons omsich doaraun methalpen, un ons omsich denkjen halpen, un oppbuen, un Moot toospräakjen. Wie freien ons fa daut. Oba de Lessen, waut wie von Simson lieren kjennen, daut wie woaren oppmoakjsom sennen. Waut es Gott sien Wellen von ons Läwen? Waut es daut, waut Gott mie un die jesajcht haft, waut onse Oppgow es? Un besonda kjenn wie aun denkjen, von Dinja wajchbliewen, soo aus Simson sull von Sind wajchbliewen. Doa wieren fief Dinja, waut ekj ieescht oppnanen deed, un hee haud dee aula nich sea beobacht. Un aus hee daut latste rutjesajcht haud un am wia worden de Hoa aufjeschnäden, dan wia siene Krauft wajch, sien Seenen wia wajch, sien Victory wia wajch, doa wia kjeen Victory mea. Hee wia aus een Sklow, hee wia faust. Un waut daut jratste von dit, aus ekj dit aules äwakjikjen deed, aus dit ieescht aula jeworden wia, dan sajcht et, dan kjrieech de Fient sien Gott, dis Dagon, dee kjrieech de Ea fa Simson sien Läwen. Dis Aufgott, dee kjrieech de Ea von Simson sien Läwen. Un mien Velangen es, daut Gott woat de Ea kjrieen von ons Läwen. Daut ons Läwen hia kaun soo sennen, daut wan Menschen ons beobachten, daut dee woaren dän Voda em Himmel priesen fa daut, waut wie doonen, fa de Entscheidungen, waut wie moaken. Daut wie nich jlikjjeltich sent met daut, waut Gott sien Wuat ons lieren deit. En Simson sien Case, dis Aufgott kjrieech de Ea. Oba daut bleef nich doa. Aus Simson ieescht bie dise Städ wia, dan haud hee Tiet notodenkjen äwa sien Läwen. Un dan docht hee no, waut es met mien Läwen passieet? Gott haud jesajcht, ekj saul von dise Dinja wajchbliewen, un ekj haud dee nich sea beobacht. Hee säd, daut ekj saul nich no een doodjen Kjarpa irjentwua hangonen. Ekj sull von daut wajchbliewen. Ekj sull nuscht Onreinet äten. Un ekj haud daut nich sea beobacht. Un daut säd doa, daut miene Hoa sullen nich aufjeschnäden woaren, bat ekj stoawen deed. Doa sull kjeen Reesa naunkomen. Un ekj haud daut Jeheemnis verrot aun een Fient, waut miene Krauft wia. Aus Simson em Jefenkjnis wia un de Mäl doa dreien deed, dan kunn hee äwa sien Läwen nodenkjen. Un daut sajcht ons en dän 22. Varsch, daut hieet sikj soo, daut haft met sien Hoa to doonen, oba daut sajcht ons dit: Oba siene Hoa, waut see am aufjeschnäden hauden, fungen wada aun to wausen. Un wie weeten daut, waut sien Enj dan wia, daut hee dän Tempel dolbräakjen deed un hee noch eemol de Krauft trigjkjrieech, aus een Bewies, daut Gott am aunjenomen haud, ooda daut Gott aun am denkjen deed, daut hee sull, hee wia eene Gott jeweide Persoon. Oba daut brukt Jefenkjnis un daut brukt aun Kjäden jebungen sennen, daut brukt Zwangoabeit, toom daut Simson opp eemol kunn trigjdenkjen, waut es met mien Läwen passieet. Soo aus ekj aum Aunfank aul säd, wie haben aula veleicht een jewesset aunjehoolen un jekjikjt, waut es en 2019 met mien Läwen passieet. Sent doa Dinja passieet, waut ons opp eemol woaren no disen Plauz brinjen, wua Simson hanjeroden deed, daut hee nich mea seenen kunn, daut hee aun Kjäden jebungen wia un Zwangoabeit must doonen? Doa kunn hee ieescht opp eemol mol wada reflekten aun sien Läwen, wua hee kort jekomen wia. Mucht Gott Jnod jäwen, daut wie vondoag kjennen seenen, waut fa eene Entscheidunk wie jetroffen haben. Un wan doa sullen Entscheidungen jetroffen sennen, waut nich rajcht sent, wua wie seenen, wua kjennen schlajchte Foljen von komen, dan woa wie doa vondoag waut met doonen. Un nich wachten, bat wie em Jefenkjnis sent, ooda veleicht opp eene Städ sent, wua kjeene Hopninj es, frie to komen, loos von to komen. Mucht Gott Jnod schenkjen, woa wie stonen un bäden, wua et paussent es. Voda em Himmel, wie sent dankboa, daut du die ons jeopenboat hast. Wie sent dankboa, daut wie dien Wuat kjennen haben un wie kjennen ons doaraun spieejlen. Un wie kjennen Jeschichten läsen, wua wie seenen, wua Menschen nich sea jeacht haben opp waut de Vespräakjungen wieren un woo daut met an es romjekomen. Voda, wie bäden, daut du onse Uagen wurscht ophoolen, daut du ons wurscht beschitzen fa Jlikjjeltichkjeit, daut du ons wurscht de Uagen opmoaken, daut wie seenen, waut dien Wellen es von ons Läwen. Un daut wie nich woaren Spos moaken met de Krauft ooda de Victories, waut wie jehaut haben, oba daut wie woaren die de Ea jäwen fa de Säajnungen un fa de Beschitzungen un fa de Sieg, waut wie jehaut haben en Temptation un waut emma wie beläft haben. Voda, wurscht du Jnod un Weisheit jäwen un ons säajnen un seenen kjennen, waut dien Wellen es von ons Läwen. Voda, wie froagen uk, daut wie nich woaren met Dinja ons aufjäwen, waut du en dien Wuat lieren deist, wua wie nich sullen met to doonen haben, wiels daut kaun schlajchte Foljen met sikj brinjen. Voda, wie bäden om diene Leidunk, om diene Führung. Un wan wie denkjen aun daut Joa 2020 ver ons, daut wie woaren met eene Freidichkjeit verankjikjen, om een Blessing to sennen. Voda, wurscht du de Krauft jäwen un ons doa säajnen. Un Voda, wie bäden uk fa de Government, wurscht du dee säajnen. Wurscht du dee Weisheit jäwen, daut Launt rajcht to rejieren. Un Voda, wie danken die, daut wie derwen unja dise Government läwen un dän Schutz, waut wie bat hia läwen derwen. Voda, wie sent dankboa doafäa. Un wie bäden om diene Leidunk un om diene Führung, wan wie von hia gonen. En Jesus sien Nomen. Amen.